mancing cana limbata di spot yang tersembunyi temanku. Untuk spotnya yaitu sangat kecil seperti ini temanku. Apakah di sini ada ikan cana limbatanya? Dan benar saja itu langsung muncul ikan cana limbatanya temanku. Kita buat mainan dulu tentunya. Wah, asik banget mainin ikan cana limbata. Tapi jangan sampai lengah, nanti malah kapok nggak mau makan teman. Oke, itu langsung dimakan. Sebentar, kita tunggu dulu biar nggak mocel temanku. Buat temanku semuanya yang rodok terhibur dengan video ini, bisa di like atau di jempol teman. Oke, 1, 2, 3. Oke, mantap. Wih, asem. Lanjut part 2 temanku.